Angi Biyamono mulikito job maangi kurwa ase county ya Nyamira sorobocho rwa senchira yobo ikiranugo tigana na yobono mwancho muligere nigo na omulibwa Azimio 1 Kenya bakoretara yawo bwango iga ase county ya Kisii na boiga ase county ya Nyamira kolende gati ya bwatani ba Kenya Kwanza kurwa ase mono county ya Kisii nigo bagikire tareyo na gote yabuna nja bwate matunda ndonsi ase Raila Morodinga na bwatani bande batarete county ya Kisii mulikito Mirded Momanyi norobocho rwa senchira yobo ime abarai au kurwa obomo bwa Kenya Kwanza ime county ya Kisii nigo besokirie bene na kugikile chingwana cyane kiwa ewiki ya italiti kule juma ekero omoske Raila Odinga atarira county ya Kisii asegeti kya Gusii stadium mwarora chuziga abandu mbache stadium kwa keme president yaito na gwaka mario gyao tutete ndu no Gusii bali mbaringe Gusii oyo lengo Gusii we kagari no mugavana Kisii county abantu bande bonzi mwarocha abantu baminto Kenya ngima mo bawena nabantu babeta imported kuru Migori kuru Homa Bay bagaje kokwana kwa niapa yo Gusii. So I want to say na ntuno Gusii igo tozigete president Ruto kianda ye 10 na ande tumuganyete buna gocha buna chiri county chinde na hindu atorendera mandegere irinda Gusii bakokera Gusii nigo bale serikali ime bakora uno CS Ezekiel Macho bono ntwigente togoteba egente kimwarore stadium buna Gusii bachire gukana president. I can assure you buna Gusii tarengororo nandi ntutegetiboni buruburu ebiga bigenderete gaiga tiga omosike Raila amanyena singakiti asiasa nchierete bonega abantu namagenderero batagete nigo baganirie umugavana bwe county ya Kisii gokora amagenderero ilio gokonya abamenyi be county ya Kisii niye magega yechingwana cyaye umugavana asate batarakora amagenderero ndonsi asa matuko abaire asabisi umugavana ikaranste goteba ngatarakora none genteke makuru achoru twemetienya R6 nobo sokwo bonene sana asegesa kugiaito egekoro kinga omonto ochoretwe tabwatie birengererio asogokora abana inchi babo songo na Gusii gimemeremo ebirengereri byaye no kubangira Raila mekuta na iga libaga gokora emeremo abana aganiri abange county mwamuroji gagoteba media buna tarare maronye ne kwara kilometer ibona mugo manyo mujando tugate bune county ne gabana tarare me bara ne gazi ya no kuri majibara ayigore jinyagitari aremera abantu amache tari agende ko mugutana ali stadium bwabage boigo nigo abaraya bo basaba omwaziri bwo bolendi bwa imegosikwa na kwegwa chinga kichinyororo gokora emeremo yae omosike kindiki tigakore gasi yae. He is a performer. We have known him from the past. He is a very good performer. Tigatomo ingaki yae buna matiangi yae twega ingaki yae. Professor Kindiki is a competent man. Buna matiangi aba buna asari ko se buna akora tikatutika na mangana ayo se bono gaki ndo mana kono korenta amangana yo musiezi Kindiki komoire ebiara olibone Ruto rendete ga Kenya ga asikwe buna matiangi azigire gararenga araria ekero na inche gonko achinguru na goteba nga oburai nigo bogosikwa onara gotebia oburai bwe county government ya Kisii onye mugutaka musikwe na nemo egwe chinguru egere munyara go deliver as a mandate erimo ayetu nabana inchi ba Kisii wika musike na plan gosika abarai bande bachorire bune president yese yetu ya Kenya hase chinga kecho nigo basabire abarai gotigana na siasa na gokora amagenderero ase boigo batebire ngocho kubwatisi bare omorai bwense Dr. William Ruto tuasabire gakira nanka tigana siasa totigane ngwagete kurangota agete totige koparede abante stadium totige criticizing other people. Now let's work. We are saying as Kisii we want to reaffirm our loyalty to the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. Ngoripoti ya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Biyamono mulikito